Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай таханлерчу урокан тема ю дешхьалхе, схьадовлаза а, схьадевлла а дешнаш. Шуна Ӏамийна хууш хила деза дешхьалхе дешдакъа дуй. Делахь а карладоккхур ду вай иза. Орамна хьалха а лаьтташ, дашна керла маьӀна луш долчу дешдекъах дешхьалхе олу. Дешхьалхенаш кху кепара хила тарло: дӀа, схьа, тӀе, чу, ара, дехьа, сехьа, хьала, охьа. Дешхьалхе гуттар а ойла еш ю, дешан маьӀна дика довзийтарехь гӀо муха дийр дара те ша бохуш. Дешхьалхе тӀекхаьчча, дешан маьӀнийн тайп-тайпана агӀонаш къаьста. Хьовсал шу, ваха бохучу дашна тӀе дӀа, охьа, чу дешхьалхенаш кхаьчча хӀун хуьлу? ДӀа ваха. Адам кхузара Ӏуьйранна дӀаваха ваьлла. Охьа ваха. Иза ломара гӀала охьаваха. Чу ваха. Со хьалххе чу ваха воллу. ДӀа, охьа, чу дешхьалхенаш ю. Церан гӀоьнца ваха бохучу дашах керла дешнаш кхоллало. Ткъа хӀинца хьовсур ду вай эца, ведира бохучу хандешнех дешхьалхенийн гӀоьнца дешнаш кхолла. Масала, эца, дӀаэца, схьаэца, охьаэца, чуэца, тӀеэца, араэца. Ведира, дӀаведира, тӀеведира, схьаведира, чуведира, охьаведира, хьалаведира. Кхузахь вайна го хӀора а дешхьалхено дашна керла маьӀна луш хилар. Ткъа хӀинца хьовса, муха язйо дешхьалхе дешнашца. Араваьлла, ара ца ваьлла, ара ма ваьлла, ара а ваьлла, дӀаведда, дӀа ца ведда, дӀа ма ведда, дӀа а ведда, схьавогӀу, схьа ца вогӀу, схьа ма вогӀу, схьа а вогӀу. Дешхьалхе дешнаш цхьаьна язйо, ткъа нагахь дешхьалхенийн, орамнийн юккъехь дакъалгаш ца, ма, хуттург а нислахь, дешхьалхе къаьстина язйо. КхидӀа урокехь вай дуьйцур ду схьадовлазчу а, схьадевллачу а дешнех лаьцна. Кхечу дашах ца кхолладеллачух схьадалаза дош олу. Масала, ала, пондар, зурма, хьеха, да, ваша. Дешхьалхена я суффикс гӀоьнца, я дешнаш вовшахкхетарца кхолладеллачух схьадаьлла дош олу. Масала, ала, дӀаала. Дешхьалхе «дӀа» тӀекхетарца керла дош дӀаала кхолладелла. Иза ала бохучу дашах схьадаьлла ду. ХӀу – пондар. Мила – пондарча. ХӀара дош схьадаьлла пондар бохучу дашна тӀе суффикс «ча» кхетарца. ХӀу – зурма. Мила – зурманча. ХӀара дош зурма бохучу дашах схьадаьлла тӀе суффикс «нча» кхетарца. ХӀуда – хьеха. ХӀу – хьехар. ХӀара дош хьеха бохучу дашах схьадаьлла суффикс «эр» тӀекхетарца. Хьенан – ден. Мила – ваша. Мила – деваша. ХӀара шина дашах схьадаьлла. Вайна ма-гарра, хӀара дешнаш схьадевлла дешнаш ду. Урокан темех шу муха кхетта хьовсуш, тӀедиллар кхочушдийр ду вай хӀинца. Далийначу дешнех тайп-тайпанчу дешхьалхенийн гӀоьнца керла дешнаш кхолла. Тохар, кхетта, кхоьссира. Ткъа хӀинца талла шаьш бина болх. Вай урокехь дийцинарг тӀе а чӀагӀдеш, цӀахь, мохк, дийца, таллар дешнех керла дешнаш кхолла. Вай урок чекхъели, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.